Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah malam ini saya dapat hadir dalam program kuliah maghrib saya sebulan sekali. Pada malam ini insya-Allah saya akan bacakan satu hikmah yang lain, yaitu yang berkaitan dengan pandangan makhluk dan pandangan Allah. Kebaikan yang makhluk janjikan dan apa yang Allah janjikan. Tadi dalam mukadimah kuliah saya bacakan ayat 2 sampai pertengahan ayat 3 surah At-Talaq yang menyebutkan tentang perintah Allah supaya kita bertakwa. Kalau kita bertakwa kepada Allah, Allah jadikan untuk kita jalan keluar daripada berbagai masalah dunia dan akhirat. Dan Allah akan kurniakan kita rezeki zahir dan batin yang tak sangka-sangka. Begitu juga perkara kedua berkaitan dengan tawakal. Kalau kita bertawakal, benar-benar tawakal kepada Allah, maka Allah cukup menjadi tempat pergantungan kita. Allah lah yang akan menyelesaikan apa juga masalah dan keperluan kita. Tetapi tuan-tuan, hendaklah kita ketahui banyak perkara yang boleh merosakkan ketakwaan kita dan tawakal kita. Antara yang boleh merosakkan ketakwaan kita dan tawakal kita ialah manusia, masyarakat kita sendiri. Sebab itulah Ibnu Athilah tadi dia menyebutkan, Ibnu Athilah dia menyebutkan sebagai panduan kepada kita. Dia kata ghayyib nadral khalqi ilaika binadrillah ilaika wa ghayyib akbalahum alaika bisuhudi ikbalihi alaika. Maksudnya ghaib ini artinya hilangkan, gaibkan, jangan pedulikan apa dia pandangan manusia, hilangkan daripada pemikiran anda, daripada hati anda. Pandangan manusia ini jangan dipikir-pikir, jangan dimasukkan ke dalam hati, dalam akal kita pun jangan bagi masuk, dalam hati pun jangan bagi masuk. Kita tentulah maklum apa pandangan manusia, Dengan cara apa? Kata Ibnu Athilah, binadrillah ilaika, dengan cara gantikan saja pandangan manusia itu dengan pandangan Allah. Kita ada dua pandangan, satu pandangan manusia, kedua pandangan Allah.
Di Ibnu Athaillah beritahu kita, ambil saja pandangan Allah, buang pandangan manusia. Ini yang pertama. Kalau kita boleh buang pandangan manusia, ambil dan pegang dengan teguh pandangan Allah, insya Allah kita boleh bertakwa kepada Allah dengan selesa. Kita boleh bertawakal kepada Allah dengan sebaik-baiknya. Selalu mengganggu, pandangan manusia ini selalu mengganggu urusan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya kenapa rasuah boleh berlaku? Karena orang yang melakukan rasuah ini memandang pandangan manusia. Selain daripada memandang pandangan manusia, memandang apa yang manusia beri, kebaikan yang dijanjikan oleh manusia. Inilah Ibnu Athaillah disambung, ghayyib akbalahum alaika bisuhudi ikbalihi alaika. Hapuskan, hilangkan juga daripada pandangan anda, daripada pikiran anda, daripada hati anda, apa saja kebaikan yang dijanjikan oleh manusia, dengan cara anda musyahadah terhadap berbagai kebaikan yang Allah janjikan kepada anda. Jadi ada dua aspek, ada dua perkara yang perlu kita hilangkan daripada pikiran kita, daripada hati kita, supaya kita dapat bertakwa kepada Allah, bertawakal kepada Allah dengan sebaik-baiknya. Yang pertama, pandangan manusia jangan kita taruh di dalam pikiran kita, jangan kita biarkan masuk ke dalam hati kita. Yang kedua, yang lebih bahaya lagi, ialah berbagai kebaikan yang dijanjikan oleh manusia yang kita akan dapat, itu juga jangan sekali-kali masuk dalam pikiran kita, masuk dalam hati kita. Dengan cara apa? Kita pandang dengan mata hati berbagai kebaikan yang Allah janjikan untuk kita, dunia dan akhirat kita. Barulah kita akan selamat. Barulah kita boleh melakukan ketakwaan kepada Allah sebaik-baiknya, dan kita boleh bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena memang betul lah apa yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah, selalunya yang mengganggu ketakwaan kita, antara faktor yang mengganggu ketakwaan kita ialah karena kita memikirkan manusia, memandang manusia. Apa saja kita pandangan manusia. Inilah, kita kejar dunia pun kerana pandangan manusia, kita pandang pangkat kebesaran pun kerana manusia. Tapi kalau kita mandang Allah, tuan-tuan, dan kita mandang apa yang kebaikan, rahmat dan nikmat yang Allah janjikan, insya-Allah kita akan selamat daripada pengaruh manusia. Tapi semua ini kata Ibnu Athaillah, bukan setakat kita gunakan ilmu dan kepahaman biasa. Ilmu dan kepahaman itu hanya sebagai asas. Yang pentingnya hendaklah kita gunakan pandangan hati kita. Hati kita hendaklah musyahadah terhadap Allah, terutamanya keagungan Allah dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan kita, sebagaimana yang Allah perintah kepada kita. Kalau kita ingin mengelakkan daripada kerosakan diri kita dan masyarakat kita, Bismillahirrahmanirrahim, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha
wad'uhu khaufan wa tama'ah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Ayat ini macam tak ada kaitannya dengan kita, tapi sebenarnya ada kaitannya yang rapat dengan diri kita, ada kaitannya yang rapat dengan usaha kita bertakwa dan bertawakal kepada Allah. Ayat ini bermaksud janganlah kamu buat kerosakan di atas muka bumi ini sesudah Allah baiki. Ini ayat ini diturunkan oleh Allah disebabkan bila Nabi Muhammad diutuskan oleh Allah kepada orang-orang Quraisy di semenanjung tanah Arab, kepada orang-orang Arab dan juga kepada seluruh manusia. Tapi Nabi dilahirkan di semenanjung tanah Arab, di Mekah. Bila Nabi sudah sampaikan ajaran Islam, dan ajaran Islam ini sudah dihayati oleh orang-orang Arab dan sekitarnya, ini berarti manusia sudah bertukar daripada jahat kepada baik. Jadi Allah ingatkan, jangan kamu buat jahat seperti dulu sesudah Allah baiki dengan dikirimkan, diutuskan Nabi kita Muhammad SAW. Tapi Allah bagi panduan kita macam mana kita nak mengelak diri daripada kerosakan dan kejahatan ini. Wad'uhu khaufan wa tama'ah, dengan cara kamu ndaklah sebut dan ingat Tuhan kamu Allah, ingat keagungan kewujudannya dan keagungannya, juga kesempurnaannya, sehingga hati kamu benar-benar takut kepada Allah, benar-benar bergantung harap kepada rahmatnya. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin, sesungguhnya rahmat Allah itu sentiasa hampir kepada golongan muhsinin. Sebenarnya tuan-tuan, kita jangan pandang sebab turunnya ayat ini. Kalau kita mau dapat pengajaran daripada ayat ini yang sebaik-baiknya, kita pandang ayat ini adalah ditujukan kepada kita. Tiap-tiap kita dihadapkan oleh Allah ayat ini. Kamu jangan buat jahat, jangan buat kerosakan tu, jangan buat jahat, apa pun kejahatan. Tapi hendaklah kamu buat baik dengan bertakwa kepada Allah, bertawakal kepada Allah. Caranya, kamu hendaklah sentiasa ingat nama Allah dan sentiasa sedar kewujudan Allah, sentiasa sedar keagungan Allah dan kesempurnaan Allah, sehingga hati kamu tak ada yang kamu takuti kecuali Allah, sehingga hati kamu tidak bergantung kepada apa pun kecuali rahmat Allah. Wad'uhu khaufan wa tama'ah. Nampaknya ayat ini ringkas tuan-tuan, tapi sangat penting. Kalau tuan-tuan baca kitab-kitab tasawuf, tuan-tuan akan menemui adab yang penting bagi seseorang mukmin terhadap Allah. Adab yang sangat penting dalam hubungan kita dengan Allah ialah sentiasa ingat namanya, sentiasa sedar kewujudannya, sentiasa sedar keagungannya, yang menimbulkan hati kita hanya takut kepada Allah, dan sentiasa sedar kesempurnaan Allah sebagai Tuhan kita, yang menjadikan hati kita ini hanya bergantung pada rahmatnya, tidak bergantung kepada yang lain. Kalau ini ada tuan-tuan, memanglah kita tak pandang, kita tak memandang, tidak mengira, tidak menyongak pandangan manusia, kita hilang daripada pikiran kita, karena pikiran kita dipenuhi dengan Allah, kewujudannya, keagungannya dan kesempurnaannya. Hati kita juga tidak mengharap apa pun kebaikan yang manusia janjikan, tapi insya Allah hati kita, pikiran kita semata-mata bergantung kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala.
sehingga kita akan menjadi seorang muhsin. Bila kita menjadi seorang muhsin, kita ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Seperti yang telah berlaku di zaman awal Islam, di zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, kebanyakan orang-orang yang beriman adalah menjadi golongan muhsinin. Sebab itulah orang-orang Islam di zaman awal ini kuat, kerana mereka kebanyakannya menjadi muhsinin. Mereka hanya takut kepada Allah, mereka hanya bergantung kepada rahmat Allah. Kerana itulah bila orang-orang Islam ni sudah longgar pandangannya, pegangannya kepada tauhid, seperti sekarang kita memandang manusia, kita mengira manusia, kita mengharap kebaikan manusia. Itulah yang menjadikan kita jadi lemah, menjadikan kita rosak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau begitu tuan-tuan, Ibnu Athaillah sebenarnya mengajak kita menggunakan, bukan hanya menggunakan akal, tapi mengajak kita supaya kita menggunakan hati, sehingga kita dapat menggunakan hati kita ini dapat musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah perkara ini selesai, barulah perkara yang berkaitan dengan pengaruh manusia itu dapat diselesaikan. Sebab itu dalam kuliah-kuliah yang lepas, Ibnu Athaillah telah pun menjelaskan kepada kita beberapa hikmah, telah saya bacakan yang berkaitan, yaitu kata Ibnu Athaillah, hanya hati yang telah dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya hidayat oleh Allah sahaja yang akan dapat melepaskan hati dan pikiran daripada pengaruh makhluk, sehingga benar-benar tidak dijajah oleh makhluk, merdeka daripada makhluk. Mungkin tuan-tuan sudah lupa tapi ada 3 hikmah yang ringkas yang telah saya bacakan dalam kuliah-kuliah yang lepas, di mana Ibnu Athaillah menyebut tentang al-anwar al-waridah. Al-anwar al-waridah, cahaya-cahaya yang Allah limpahkan terus ke dalam hati, di mana Ibnu Athaillah yang pertama menyebutkan awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan, awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar, awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai suhudika. Yang kedua tuan-tuan, Ibnu Athaillah disebutkan, mula-mula disebutkan Allah limpahkan cahaya hidayat yang khusus ke dalam hati anda, supaya hati anda sedar terhadap wujudnya Allah. Kita rasa sedar wujudnya Allah, tapi selagi kita belum dikurniakan oleh Allah nur hidayat yang khusus yang Allah limpahkan terus ke dalam hati kita, kita tak akan dapat memahami apa yang dinamakan kesedaran hati. Daripada kesedaran hati inilah tuan-tuan, Allah, Ibnu Athaillah menyebutkan akan ditingkatkan lagi kesedaran hati kita itu. Allah akan limpahkan cahaya hidayat yang lebih baik lagi. Awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar. Allah
akan limpahkan cahaya hidayat, yang dengan cahaya hidayat ini akan menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Liyatasallamaka, menyelamatkan hati anda, min yadil aghyar, daripada pengaruh makhluk. Wa yukharruka mirrikil asar, memerdekakan hati anda daripada makhluk. Kita dengar bang sebentar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kita lanjutkan sebentar supaya dapat lebih jelas ya. Tadi saya sudah sebutkan
kaedah kita menghilangkan pandangan manusia pada pemikiran kita, dalam ruang hati kita, bukan hanya memadai dengan ilmu dan kepahaman. Menurut Ibnu Athaillah, mestilah dengan musyahadah hati, musyahadah hati kita terhadap Allah, dengan cara mengikut apa yang Allah arahkan tadi, supaya hati kita sentiasa ingat Allah, hati kita sentiasa sedar kewujudan Allah, hati kita sentiasa sedar keagungan Allah, supaya hati kita tak ada yang kita takuti kecuali Allah. Hati kita juga mestilah sedar kepada sifat-sifat kesempurnaannya, supaya hati kita hanya bergantung kepada Allah, tidak bergantung pada yang lain. Dengan cara inilah saja yang boleh yang membolehkan kita selamat daripada pengaruh makhluk dan selamat daripada apa yang kebaikan yang dijanjikan oleh makhluk. Dan Ibnu Athaillah juga telah menyebutkan secara direct, secara pasti, caranya hendaklah kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah limpahkan, sehingga Allah hidupkan hati kita, dan Allah limpahkan di dalam hati kita itu cahaya hidayat yang khusus, yang dengan cahaya itu dapat menyelamatkan hati kita daripada pengaruh makhluk dan juga daripada diperhamba oleh makhluk. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka mirrikil asar. Kita dengar pada malam ini, kita dengar ilmunya. Mudah-mudahan satu masa tuan-tuan akan berzikir sehingga Allah kurniakan dalam hati anda, dalam hati tuan-tuan, Allah limpahkan dalam hati tuan-tuan nur yang bukan hanya menghidupkan hati, tapi melepaskan hati itu daripada pengaruh makhluk, terutamanya pengaruh manusia, dan juga daripada apa yang dijanjikan oleh makhluk. Kita hanya akan memandang Allah, bergantung pada Allah, bertakwa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah di antara uswah hasanah yang mesti kita kejar. Kita kan baru saja menyambut Maulid Rasul. Selalu dalam majlis-majlis Maulid Rasul, ustaz-ustaz kita sebutkan ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Tapi sayangnya dibaca tengah je tuan-tuan. Patutnya dibaca habis. Bila dibaca separuh, sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah. Kita fikir semua kita dapat uswah hasanah, tapi bila kita baca seterusnya, liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Ada 3 syarat nak dapat uswah hasanah dari Rasulullah ni. Pertama, liman kana yarjullah, kita hidup ini maukan Allah. Ini syarat pertama. Dengan itu bila kita maukan Allah, makhluk tersingkir. Yang kedua, wa yaumal akhir, maukan hari akhirat, tidak maukan dunia ini. Yang ketiga, wa dzakarallaha katsira, berzikir banyak-banyak. Ini syarat ni. 3 syarat ni baru dapat uswah hasanah. Sebab ayat ni terus Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi siapa yang maukan Allah. Siapa maukan Allah? Nabi maukan Allah, sahabat maukan Allah. Siapa maukan hari akhirat? Nabi.
Sahabat-sahabat itu maukan hari akhirat, kebaikan akhirat. Ditunjukkan, dimisalkan kepada Sayyidina Abu Bakar, hartanya semua dibelanjakan karena mau akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Siapa yang berzikir banyak? Rasulullah, para sahabat, golongan ulul albab. Jadi nak dapat uswah hasanah daripada Rasulullah yang boleh menyelamatkan kita daripada pengaruh makhluk, mesti ada 3 syarat. Kita mau Allah, sahabat tu mau Allah saja. Saya dah selalu sebut beberapa ayat dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yad'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Mereka itu sentiasa beribadat kepada Tuhannya Allah siang dan malam, yang mereka mau Allah. Ini sahabat. Mestilah kita maukan Allah baru dapat uswah hasanah. Maukan akhirat dan zikir banyak-banyak. Tak ada 3 ni tuan-tuan, tak tahulah. Allah sajalah yang mengetahui. Kalau kita mau uswah hasanah yang sebaik-baiknya, penuhi 3 syarat. Maukan Allah, mau hari akhirat, dan zikir banyak-banyak. Yang jadi masalah zikir banyak-banyak ni nanti jadi sesat. Ada orang macam tu cakap, jangan zikir banyak-banyak, nanti jadi sesat. Allah perintah kita zikir banyak-banyak, kita cakap zikir banyak-banyak jadi sesat. Ini tak tahulah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, uswah hasanah dalam hubungan kita, usaha kita mengelak daripada pandangan manusia, pengaruh manusia, kebaikan yang dijanjikan oleh manusia. Kita perlu sentiasa berzikir, mengingati Allah, mengingati kewujudannya, mengingati keagungannya, sehingga hati kita hanya takut kepada Allah, mengingati, menyadari kesempurnaan Allah, sehingga hati kita hanya bergantung kepada rahmat Allah, tidak kepada yang lain. Barulah kita selamat. Jadi saya fikir setakat inilah untuk malam ni tuan-tuan. Masa dah menunjukkan hampir jam 9, mungkin tuan-tuan ada apa itu program lain. Cuma saya teringat ni, dalam sehari 2 ni ada beberapa orang telefon saya yang jauh dari dekat, timbul masalah ini, masalah hukum berjanggut. Saya tengok tadi dari awal, tengok seorang 2 je berjanggut. Di dalam Maulid Rasul, di mana-mana ada ustaz yang menyebutkan wajib berjanggut. Dah orang ramai dah menggelabah. Saya pun ditelefon hari ini saja 2-3 telefon tanya apa hukum berjanggut. Hukum berjanggut ni tuan-tuan, ini perkara khilafiyah. Perkara khilafiyah, tidak disepakati oleh ulama kewajipannya. Dalam mazhab Syafi'i, ulama dalam mazhab Syafi'i, majoritinya, jumhur ulama dalam mazhab Syafi'i menghukumkan bela janggut ini sunnah saja, tidak wajib. Menyukurnya makruh saja. Siapa di antara ulama Syafi'i yang mengatakan begitu? Syekhul Islam Zakaria Ansari, ya. Begitu juga Imam Nawawi, begitu juga Ibnu Hajar Haytami, dan ramai lagi tuan-tuan. Majoriti ulama dalam mazhab Syafi'i hukumnya sunat membela janggut ni, cukurnya makruh. Kalau nak bela juga ada cara-caranya, tak perlu saya sebut ni. Ikut Ibnu Abbas, dia kata pegang macam ni, lebihnya itu dipotong. Tapi kalau nak bela terus pun tak apa. Jadi perkara yang remeh temeh, ya, disebut, ya, orang ramai dah takut. Kan kebanyakan gini tak berjanggut, ya. Baik juga saya ada janggut sikit, selamat lah juga. Jadi begitulah tuan-tuan perkara khilaf. Ya, bila perkara khilaf ni, apa hukum yang kita tak boleh sebut?
dolal, awak sesat, awak sudah melakukan dosa. Ada pensyarah tu dia telefon saya, dia cakap, Ustaz ni tuan-tuan semua tak berjanggut ni berdosa tak? Berdosa tak? Berdosa tak? Tak menggelabah ke tuan-tuan? Yang cakap ni Ustaz. Kata saya, jangan bimbang, tak berdosa. Kerana di belakang kita tu Imam Nawawi, belakang kita Zakaria Ansari, belakang kita ni yang kita pegang ni pandangan Ibnu Hajar Haytami Al-Hafiz. Ini yang datang syarah ni siapa dia? Jadi jangan bimbanglah. Kalau nak bela sunat, tak bela tak berdosa. Itu pandangan ulama dalam mazhab Syafi'i. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.